Restorando Dominio. Lesa pa e studio di e siman aki Génesis 1, 26 te ku 28, Salmo 8, 3 te ku 8, Génesis 2, 5, Romano 8, 20 te ku 22, Éxodo 20, 1 te ku 17, Romano 1, 25, 2 Tesalosense 3, 10. E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen konforme nos semehansa i laga nan goberná riba e piskánan di laman i riba e paranan di shelu i riba e bestianan di kria i riba henter tera i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. I Dios a krea hende segun su mes imágen, segun e imágen di Dios el a krea hende, hòmber i muhé el a krea nan. Anto Dios a bendishoná nan i Dios a bisa nan, Sea fruktífero i multipliká, yena e tera i hasi esaki someté na boso, i goberná riba e piskánan di laman i riba e paranan di shelu i riba tur ser bibu ku ta move riba tera. Ora mi a kontemplá bo shelunan, e obranan di bo dedenan, e luna, e streanan ku bo a establesé, ta kiko hende ta ku bo ta kòrda di dje, i e yu di hende ku bo ta hasi kaso di dje? Sinembargo, Bo a hasi un poko ménos ku e angelnan i ta koron'é ku gloria i magestat. Bo ta lag'é tin dominio riba obranan di bo mannan. Bo a pone tur kos bou di su pia, tur karné i baka, i tambe e bestianan di mondi, e paranan di shelu i e piskánan di lamá, tur loke ta pasa den e berehanan di lamá. E ora ei Señor Dios a kohe e hòmber i a pon'é den e hòfi di Eden pa kultiv'é i kuid'é. Pasobra e kreashon a wòrdu someté na banidat, no di su mes boluntat, ma pa motibu di esun ku a someté, den speransa ku e kreashon mes tambe lo wòrdu librá for di su sklabitut na korupshon pa drenta den e libertat glorioso di e yunan di Dios, pasobra nos sa ku henter e kreashon ta keha i ta sufri di doló di parto te awor. E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di e tera di Egipto, For di e kas di sklabitut, bo no mag tin otro dios mi dilanti, no traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu ni abou riba tera, ni den e awanan bou di tera. No adorá nan, ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalurs, kende ta bishitá e inikiedatnan di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i di kuater generashon di esnan ku ta odia mi, ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. No usa nòmber di señor bo Dios en bano, pasobra señor Dios no ta keda sin kastigá Esun ku usa su nòmber en bano. Kòrda riba dia di sabat pa santifik'é, seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta e sabat di señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yunan, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei, Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Honra bo tata i bo mama, pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku señor bo Dios ta duna bo. No mata. No kometé adulterio. No hòrta. No lanta testimonio falsu kontra bo próhimo. No kudishá kas di bo próhimo. No kudishá esposo di bo próhimo, ni su sirbidó hòmber, ni su sirbidó muhé, ni su buey, ni su buriku, ni nada ku ta pertenesé na bo próhimo. Pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i a sirbi e kriatura en bes di e Kreador, kende ta bendishoná pa semper. Amèn. Pasobra tambe tempu ku nos tabata serka boso, nos tabata tin e kustumber di ordená boso esaki, Si un hende no kier traha, no lag'é kome tampoko. E versíkulo di memoria p'e siman aki ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende den nos imágen di akuerdo ku nos semehansa i laga nan tin dominio riba e piskánan di laman i riba e paranan di shelu i riba e bestianan, riba henter e tera i riba tur kriatura ku ta lastra riba tera. Génesis un, 26. Na e kaida, nos promé mayornan a pèrdè mas ku solamente nan imágen orígen di Dios. No solamente hende, ma e tera tambe a bin dor di piká bou di kontròl di esun malbado i mester a ser restorá pa e medio di e plan di redenshon. Na su kreashon, Adam a ser poné den dominio riba tera, pero dor di a someté na tentashon, e a ser tresé bou di e poder di Satanas i e dominio ku e tabata tin a pasa na su konkistador. Asina Satanas a bira e dios di e mundu aki. E a usurpá e dominio ei riba tera kua originalmente a ser duná na Adam. Pero Kristu, pa medio di su sakrifisio, pagando e kastigu di piká, lo no a solamente redimí hende, ma rekobrá e dominio ku e a pèrdè derecho riba dje. Tur loke a ser pèrdí dor di e promé Adam lo ser restorá dor di e dos Adam. Ellen G. White, The Sign of the Time, novèmber kuater, 1908. No tin duda, despues di e kaida, ser humano a pèrdè asina hopi kos, inkluyendo e dominio ku originalmente a ser duná na nos. Kiko e dominio pèrdí aki tabata? Ounke e idea di dominio hopi biaha tin implikashonnan negativo awendia, seguramente esei no tabata e kaso e tempu aya den Eden. Kiko tabata nifiká ora hende promé aya a ser duná dominio riba tera? I kiko e iglesia por hasi pa yuda hende gana algu di loke ku a ser pèrdí di e kaida trágiko di nos promé mayornan den Eden?